E hoa here mā, ʻia ora na i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi, e te 4 o te mahana. I te 19 nō Māti tātou fārerei faʻahou na i teie poʻipoʻi. ʻIa ora na i tō tātou fārereiraʻa, ʻia faʻaroʻo mai ā tātou i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi. Nō te mea, e mahana hopeʻa teie nō teie haʻapiʻiraʻa i tā tātou, e ʻaita ia tā tātou e rātio ananahi, e teie mātou e haere faʻahou mai ananahi nō te mea, e hopeʻa mātou i teie mahana. E faʻaea noa tātou i roto i te puta Taniera i te pene 29 i te ʻīrava 39, mai tei faʻaarahia atu ia tātou, e rave mai i tā tātou mau Pīpīria, e hiʻo i roto i teie puta tā Taniera, mai tei faʻaarahia atu i te pene 29 ʻīrava 30. Nā mua aʻe rā i te reira, tē faʻatae atu nei mātou i te tāpaʻo aroha ia ʻoutou e faʻaea noa ra i roto i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, ʻia faʻatura tātou i te mau faʻaotiraʻa a te faʻatereraʻa, i te faʻaara mai ia tātou, nō te mea, tē vai nei teie fifi i niʻa i te fenua nei. Nō reira, faʻaea noa mai tātou i roto i tō tātou mau ʻutuāfare, e faʻaroʻo noa mai ā i tā tātou rātio RVTR, La Voix de l'Espérance, te reo o te tiʻaturiraʻa. Terā atu tā tātou nūmera niuniu, 49 45 59 60. E tāmau maitaʻi, nō reira, faʻaea noa mai tātou i reira, ʻia ʻite mai tātou, inanahi nei, tē nā ʻō ra inanahi nei ē, i roto i te Roma, e te ariʻi o te faufaʻa, nā mua aʻe rā, ʻia ora na i tō tātou fārereiraʻa, i roto i te aroha rahi o tō tātou Atua. E nāna e arataʻi i te mau tāpura ʻohipa atoʻa i roto i tō tātou ʻāʻamu, i roto i niʻa i te fenua nei, e i roto i teie taime, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa, nā roto ia i te mana o te Atua, te arataʻiraʻa e tae noa atu i te hopeʻaraʻa. Mai tāʻu i parau atu, i Roma, tē nā ʻō ra te upoʻo inanahi nei, i Roma e te ariʻi o te faufaʻa, e i teie poʻipoʻi, tē nā ʻō ra te mana i muri mai. Tā tātou ia upoʻo parau. Nō reira, ʻoutou, mai te mea tē niʻa atoʻa ʻoutou i tā ʻoutou vāhi raveraʻa ʻohipa, ʻaore rā, tē teretere ra nā niʻa i tō ʻoutou mau fauraʻo, e rātio tā ʻoutou, ʻa pata noa atu te rātio e faʻaroʻo mai te RVTR, tē nā ʻō ra ē, La Voix de l'Espérance, e te reo o te tiʻaturiraʻa. Māuruuru rā i tō ʻoutou faʻaroʻo maitaʻiraʻa. E tē hinaʻaro nei au e parau nā roto i tōʻu iho reo, i te mau tamariʻi e mangareva e noʻo nei i te kāiŋa Tahiti nei, e koutou e noʻo ra i roto i tō koutou ʻakaʻiriŋa, ʻakarorogo mai i tā tātou tukuraʻa i ʻāreʻureʻu nei. E Pīpīria tā tātou, ka naku mai, ka ʻuʻure tā tātou Pīpīria, e nānā i roto i te ʻapi a Taniera, i te pene 29, e te ʻīrava 39. E taiʻo kōrua ʻa pene ra, e ʻite koutou ē, e aha te ʻaŋa e tupu na i roto i te takau a te Atua nō tātou e ora nei ā tau nei. Nō reira, e tōku mau taeaʻe, e te tuaʻine nō Mangareva, e roŋo mai nei Mangareva, e i Tahiti ʻua nei, ʻāmui nei tā tātou tuʻe mea tāʻuaraʻa takao i ʻāreʻureʻu nei. Māuruuru i tō koutou ʻakarorogoraʻa mai. Māuruuru nui. E hoʻi mai au i niʻa iho i tā tātou haʻapiʻiraʻa, tē nā ʻō ra ē, ʻo vai teie mana e tiʻa mai nei i muri mai i tō Roma ʻētene? Terā te uiraʻa. E uiraʻa teie uiraʻa ē, ʻo vai paʻi teie nei mana e tiʻa mai i muri mai i te Roma ʻētene? Te auraʻa ra, ʻua hope ia te Roma ʻētene, e tē tiʻa mai nei teie mana. E ʻere ānei e te taeaʻe Bruno, e aha tā ʻoe manaʻo, e nehenehe e tātara i niʻa i teie ʻōmuaraʻa o teie upoʻo parau? Ok, māuruuru maitaʻi, Papi Martin. Nā mua ra, nā ʻō tātaʻi i te vāhi te vai e parauhia i roto i Taniera pene 11, ʻia hope i te pene 29, Pene 11, ʻīrava 21, tae atu i te ʻīrava 39. Teie nei, tē ui mai nei ʻoe i teie nei uiraʻa. Nā mua roa ra, ʻia ora na paʻi te mau taeaʻe, mau tuahine, e faʻaroʻo mai ra ia tātou i te hora nei. Nei tātou i faʻatae atu i te tāpaʻo aroha. E te mau motu atoʻa e faʻaroʻo mai ra ia tātou, tae noa atu te natirara, tē mātaʻitaʻi atoʻa mai ra ia tātou, ʻia ora na i teie nei mahana atoʻa. Hau ra pāhono atu i teie nei uiraʻa tā ʻoe. Māuruuru, e te taeaʻe Bruno, e teie taime, nehenehe ānei ʻoe e faʻaoti mai tō tātou pureraʻa, haere atu ai tātou i mua. Masi, ʻoia. Teie nei rā, hau ʻo pure atu ē. Nā roto ʻua hōroʻa te ʻīrava, roto i te Itaia pene 59, i te ʻīrava 21, ʻīrava faʻaitoito ra teie ia tātou. Tē nā ʻō ra paʻi roto i te Itaia pene 59, i te ʻīrava 21, tē nā ʻō ra te parau ē, ʻāreʻa vau nei, teie tāʻu faufaʻa ia rātou. Tāʻu parau, tāʻu vārua i niʻa iho ia ʻoe na, e tāʻu parau i tuʻu e au i roto i tō vaha na, e ʻore te reira e taʻa ʻē i tō vaha ra. E te vaha atoʻa a tō ʻoe ra huaʻai, e te vaha atoʻa a tō rātou ra huaʻai. Tē nā reira mai ra Iehova, i teie nei e a muri noa atu. ʻĀmene. ʻEa, teie. E pure ra tātou i teie nei, piʻi noa mai tō tātou upoʻo raro. E ʻoia mau, tō mātou Metua here. Tē ʻoaʻoa nei mātou, nō te mea ʻua tiʻa ia ʻoe, faʻafārerei faʻahou iāʻu, Papi Simin, Papi Martin, tae noa atu ia Mami Simin, tae noa atu teie hoa here tō te papi, ia Mami Christine. Tae noa atu tō mātou mau taeaʻe haʻapaʻo pitopito. E tae noa atu i te ʻorometua Teautea. E māuruuru ia ʻoe i te faʻafārereiraʻa mātou. I roto i te vāhi tā mātou i te haʻapūroro i tā ʻoe nei parau, nā roto i te rātio, ʻo te reo o te tiʻaturiraʻa, mai te tā te papi Martin e parau faʻahiti ānei nā roto i te reo farāni, la voix de l'espérance. Tā mātou ia, ʻa māuruuru nei ia ʻoe i te hora nei. Nō te mea, tē vai nei i teie nei maʻi tirotiro, ʻo tā te hau fenua i hōroʻa atu i te faʻanahoraʻa, ʻia ʻore te mau putuputuraʻa faʻahou ʻia tupu i roto i te mau vāhi atoʻa, te mau vāhi haʻamoriraʻa ia ʻoe, tō mātou Atua. Tā te hau fenua i faʻaara, e te mau fare haʻapiʻiraʻa atoʻa o tei ʻōpani, e ʻua ʻite rā mātou ē, tē vai ra tō ʻoe aroha faito ʻore, i niʻa iho i teie nei mau ʻutuāfare atoʻa, te vāhi atoʻa tei reira tā ʻoe mau tamariʻi, tē vai ra tō ʻoe aroha i niʻa iho ia rātou. Tā mātou ia teie pure ia ʻoe nei, ʻua ʻite mātou ē, nā ʻoe e arataʻi nei i tō mātou nei oraraʻa, e tae noa atu i te hopeʻa o teie nei tau, nō tā ʻoe faʻataʻa. Nō reira, faʻaʻore roa mai ia ʻoe te rahiraʻa o tā mātou nei mau hara atoʻa, tae noa atu te mau taeaʻe, i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa, i Nūtania nei, i Tātutu nei, teie atu tō tātou pure. E mā te haʻamanaʻo atoʻa ia ʻoutou i roto i teie nei pure, e te aroha mai ra tō tātou Atua ia tātou. E noa atu te vāhi tei reira tātou, tei reira atoʻa te rahiraʻa o te aroha o tō tātou Atua. Tae noa atu te mau motu ātea, i roto ānei i te mau faʻa, e taeaʻehia atu ra teie nei reo o te tiʻaturiraʻa, teie mai tō tātou pure i te hora poʻipoʻi nei. E tae noa atu te mau taeaʻe, mau tuahine, tē tere ra e nā niʻa i tō rātou nei faʻauraʻa o piti huira, maha huira, e tē faʻaroʻo nei i teie nei parau, nā roto atu te reo o te tiʻaturiraʻa, teie atu te tāpaʻo aroha, e tō tātou atoʻa pure nō te roaraʻa o teie nei mahana. Māuruuru tō tātou Atua, nō te mea faʻatiʻa faʻahou mai ia tātou i te hora poʻipoʻi nei, e teie aho hora tā tātou e huti faʻahou nei, teie hora nei, māuruuru maitaʻi tō tātou Atua here. Reira teie tā mātou pure. ʻAore roa mai ia ʻoe te rahiraʻa o tā mātou nei mau hara atoʻa, e riro atu i teie nei mau maitaʻi, i te iʻoa moʻa o tā te Mesia Ietu, i teie nei a muri noa. ʻĀmene. E māuruuru. Māuruuru i tō tātou pure, e tā te taeaʻe Bruno i faʻaoti mai. E hoʻi mai au i niʻa iho i te tuahine Semine, tuahine Semine, ʻia ora na. ʻIa ora na, Papi Martin. E aha tō ʻoe manaʻo i niʻa iho i teie pene i roto i te puta Taniera pene 11 ʻīrava 29, tae atu i 30, tē nā ʻō ra ē, ʻo vai teie mana e tiʻa mai i muri mai i tō Roma ʻētene. E tē vai ra ānei te tahi mau manaʻo nō ʻoe? I te aniraʻa, ʻua ʻite Taniera te fifi e roaʻa mai i roto i te ariʻi ʻāpī, nō te mea ariʻi, mea ʻino roa ʻōna, mea tahae roa ʻōna, ʻua hinaʻaro ʻōna, ʻo ʻōna i niʻa i te Atua, terā vāhi ra, mea fifi ia. Tō ia manaʻo e, mau hinaʻaro tō ʻōna e tuʻu ʻino o te mau feiā, mau ʻohipa a te Atua i rave, mau ʻohipa atoʻa a te Atua i fānaʻo, ʻua hinaʻaro ʻōna mea, e ʻua mea fifi nōna terā mau mea. Tō ia manaʻo, tō ia mea peʻapeʻa roa. Māuruuru, māuruuru e te tuahine, e Semin, nō roto i teie faʻahonoraʻa, e teie nei, i roto i te faʻahitiraʻa a Taniera, e tē nā ʻō ra i te hōʻē mana ʻāpī. Tē taʻa ra ia tātou teie parau ē, te mana ʻāpī, te auraʻa ra ia, te mana ia e mono mai i te Roma, te ariʻi o te faufaʻa. Te Roma ʻētene ia. Teie nei, tē vai nei teie mana ʻāpī mono mai. Tē nā reira paʻi ia, noa atu, nō roto mai i te ao, nā ʻō ra e te ao ʻemepera, Roma ʻētene, e ʻua tāpeʻa mai i te tahi huru o rātou ra, e mea taʻa ʻē ra i te tahi pae. E tē parau ra i ʻō nei ē, e tē parau ra te Pīpīria. Faʻaroʻo maitaʻi tātou i teie, tē parau ra te Pīpīria e ʻore roa, e ʻore rā e mai te mūtaʻa iho ra. Te Taniera terā e parau ra, e ʻia hiʻohia, e tē ʻite tātou i te ʻohipa nei ʻoia mai te mana faʻaroʻo ra. E aha te tahi manaʻo nō ʻoe i roto i teie mana ʻāpī, e te faʻaʻohiparaʻa i niʻa iho i te hōʻē tereraʻa mana faʻaroʻo? Tē vai ra ānei te tahi manaʻo nō ʻoe, te taeaʻe Bruno, i roto i teie faʻatereraʻa, nō reira, i nā ʻō ra ē, ʻaore ʻoia i ʻite iho ra i tōna nūnaʻa e hiʻo na i te tahi ʻohipa i taua ariʻi ra. ʻAita paʻi i ʻite i tōna nūnaʻa. E aha te auraʻa o teie parau? Te auraʻa, e ʻore ʻoia e ʻite Atua, e ʻite i te Atua iho ra, e tōna ra nūnaʻa. Rā, i te ʻīrava 29 tā parau ra. E, roto i te ʻīrava 26. 29. Taiʻo atu vau nā mua i teie nei ʻīrava, e nā ʻō ra paʻi i te Taniera pene 11, ʻīrava 29. Mai te peu tō tātou mau taeaʻe, tē vai ra tā tātou Pīpīria, ʻa rave mai. Tuʻu mai, ʻite mai i roto i te Taniera pene 11, e te ʻīrava 29, ā, e taiʻo atu vau, ā. Tē nā ʻō ra paʻi i roto i te ʻīrava 29. ʻIa tae i te tau i hapaʻohia ra, e hoʻi faʻahou ai ʻoia i te pae i ʻapatoʻa ra. E ʻore rā e riro mai tei mūtaʻa iho ra, e mai tei muri aʻe hoʻi. E ʻo vai paʻi tei parauhia nei, e hoʻi paʻi ʻoia i te pae, mai tā te ʻīrava e faʻaʻite ra, te ʻīrava 29, e hoʻi i te pae. E nā ʻō ra, e ʻore rā e riro mai tei mūtaʻa iho ra. E ʻore ʻoia e riro mai tei mūtaʻa iho ra, mai tei muri aʻe hoʻi, mai muri aʻe hoʻi. E aha ia te manaʻo tā tātou e nehenehe e māramarama i roto i teie vaʻiraʻa? ʻO vai teie e parauhia nei? Teie ariʻi parauhia ra ʻo terā huaʻai nō Petorome, Petorome. ʻO ʻōna te huaʻai, ʻōna te ariʻi. Seleucus. Petorome, pae ʻapatoʻa. E hoʻi. E hoʻi ʻōna, nō ʻō mai ʻōna, nō ʻAifiti mai ʻōna, pae ʻapatoʻa. Seleucus. Te mea i ʻō nei i roto i te haʻapiʻiraʻa, ʻia hiʻo na e tātou i roto i teie ʻīrava 29, tē nā ʻō ra, i hiʻohia, e ʻite tātou e tē ʻohipa nei ʻoia, mai te mana faʻaroʻo, e ʻaro ʻoia i te Atua iho ra, e tōna nūnaʻa. E hiʻo na i te tahi ʻohipa a taua ariʻi ra. E hiʻo paʻi i te ʻohipa a taua ariʻi ra. E i muri mai tē nā ʻō ra, nā mua roa, e tono faʻahou ā tōna riri i te faufaʻa moʻa, te faufaʻa moʻa ra. I roto i te Taniera i te pene 11 ʻīrava 30, e tē nā ʻō ra, e te ora mure ʻore ia a te Atua, e taua ariʻi e pātoʻi nei. Te ora mure ʻore a te Atua, tā taua ariʻi e pātoʻi nei. E ʻite tātou ē, e faʻatereraʻa ʻē ia tā teie ariʻi e faʻatere nei. E ʻite atoʻa hoʻi tātou ē, tē pātoʻi nei ʻōna i taua ora mure ʻore. E muri mai, e tē ʻite tātou, e i muri mai, mea rahi atoʻa paʻi tei peʻe. E ʻere ānei, te taeaʻe Bruno? E aha ia te tahi mau manaʻo nō tātou, e ʻite ai tātou ē, e ui roa ia ʻoe, te taeaʻe Bruno, e ui mai au i niʻa ia ʻoe, e aha paʻi ia te tahi mau manaʻo nō ʻoe i niʻa iho i teie faʻanahoraʻa tē pātoʻi nei, ā? E te piti, i te tiʻa atoʻa mai ai i nuʻu atoʻa ra, e te haʻaviʻiviʻi ai i te vāhi moʻa ra. Tē vai ānei te tahi mau manaʻo nō ʻoe i niʻa i teie tuhaʻa e piti? Terā, haʻapāpū au te ʻīrava 29, te mea, teie paʻi ariʻi, e ʻere paʻi ʻōna nō te fenua parauhia ra, e ʻere paʻi ʻo te reo, ʻo Petelome teie, ā? Taiʻo maitaʻi na tātou, hiʻo maitaʻi, ʻo Petelome teie, nō te fenua ʻAifiti mai ʻōna, ā? ʻO nōna te parau, e hoʻi ʻōna, hoʻi ʻōna te vāhi nō reira mai ʻōna, ā? ʻIa hoʻi rā ʻoia ra, tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava 29, ʻia tae i te tau haʻapaʻohia ra, e hoʻi faʻahou ai ʻoia i te pae i ʻapatoʻa ra. E ʻore rā e riro mai tei mūtaʻa iho ra, e mai tei muri aʻe hoʻi. Ia, e ʻere faʻahou paʻi mai tāna paʻi mātau paʻi mūtaʻa iho ra, e muri atoʻa mai, e ʻita faʻahou, e mai terā faʻahou. Ā? ʻUa ʻite tātou e aha te ʻohipa e tupu i muri mai, nō teie nei parau. Teie ariʻi, ʻo nōna te parauparauhia ra, e hoʻi ʻōna. Nō te mea, ʻaita paʻi tāna terā tāʻatiraʻahia o tō rāua i te ariʻi nō ʻApatoʻerau. Te ʻApatoʻerau, te ariʻi parauhia ra nō ʻApatoʻerau. Te ʻo te rua ko, ʻōna terā. Te ʻo Petelome te nō ʻAifiti ʻoia. E hoʻi ʻōna. E aha te tumu ʻoia e hoʻi e? Te mea, ʻaita tano faʻahou ra te faʻaauraʻa. ʻAita paʻi tano faʻahou tā rāua faʻaauraʻa, e hoʻi. Teie nei te ui mai nei ʻoe iāʻu ē, nō niʻa paʻi te mau ʻohipa tā te ariʻi e parau ra ē, tā ʻoe parau ra nō te ariʻi. ʻAita paʻi tano faʻahou ra. Teie tā ʻoe ui mai ra. Tā. Te māuruuru e te Bruno i roto i te mea, e hoʻi mai nei te tuahine Semi. E aha tō ʻoe manaʻo e te tuahine Semi, i niʻa i terā ʻīrava 25, mai teie tāna i tātara mai nei. 29. 28, 28. 28. Tāʻu taiʻo atu ra, 29. Tē taiʻo nei ʻōna i 29. Tē hoʻi mai nei au i niʻa i terā 29, tē hoʻi mai nei au i 28. E aha tō ʻoe manaʻo i niʻa i terā 28, i niʻa i tā tātara ra, i reira ʻoia e hoʻi ai i tōna iho ra fenua, mā te taoʻa rahi. E aha ia tō ʻoe manaʻo? E mea, e pūai hoʻi ʻōna, nō te mea, taoʻa tāna, e mau moni ʻōna, e tāna hinaʻaro, e hinaʻaro ʻōna te ʻōʻōna, te niʻa mau mea atoʻa. Te auraʻa ra, e ʻua pūaihia ʻōna. Nā roto paʻi terā mau faufaʻa tāna i roaʻa mai. Nō reira ʻōna hinaʻaro e hoʻi ʻōna. I niʻa i tōna fenua i ʻAifiti, mai tā tātou Bruno parau. Hinaʻaro ʻōna haere i ʻō, e faʻaʻite tōna huru, e faʻaʻite ʻo vai ʻōna i teie nei. ʻUa taui ʻōna, terā rā, e mea tātā terā tauiraʻa. E ʻere roa atu, Mea maitaʻi tōna tauiraʻa, nō te mea e ʻino tāna mau ʻohipa i faʻanaho. Māuruuru, māuruuru e te tuahine, mea, e haere mai tātou i niʻa iho i terā tuhaʻa, mai tāʻu e parau atu ra, i te tuhaʻa piti, ā? E tē ʻite atoʻa mai ai te nuʻu atoʻa ra ʻo tē haʻaviʻiviʻi ai i te vāhi moʻa. E ʻua ʻohipa ʻē, ʻua te auraʻa, ʻua hahi ʻē, e te faʻanahoraʻa. E i te tūtia, nō te mau mahana atoʻa ra. I roto i te Taniera, pene 11, ʻīrava 31, e ʻua ʻitehia e te Taniera pene 8, e te faʻaʻore i te taraiti, terā paʻi ia, parau tohu tā te Atua, i fafau ia, i tuʻu i mua ia Taniera, tā Taniera i ʻite, e i teie ia tāna e parau nei i roto i te puta, pene 8, e tē nā ʻō ra, te faʻaʻore i te taraiti i te niu o te tetene o te Atua, e ʻua hōpoi ʻē, e i te tūtia nō te mau mahana atoʻa ra. E aha te tahi mau manaʻo e tō ʻoe, e te taeaʻe Bruno, i niʻa iho i teie ʻīrava? E teie, haʻapiʻiraʻa, te manaʻo o te haʻapiʻiraʻa tāpati. E aha te tahi? ʻĪrava 30, ʻaore rā 30. 31. Teie nei, te pae ʻīrava 30, te pae tāʻu i ui mai ʻāruʻe ra, ia nō te ʻīrava, nā mua roa, e nā reira tā tātou. Nā mua roa, e tano faʻahou ā tō, e tano faʻahou ā tōna riri i te faufaʻa moʻa ra, te uiraʻa e tāʻu e ui mai nā mua. ʻO te ora mure ʻore ia a te Atua. Tā taua ariʻi e pātoʻi. E? ʻIte tātou e te parau nō te ora mure ʻore. ʻO Ietu ia. Nōna te pātereia mure ʻore, ā? Teie nei. Tō Ietu haereraʻa mai, e aha te ʻohipa tā te mau ariʻi i rave. Teie nā mua atu tā tātou haʻapiʻiraʻa nei, ʻua ʻite tātou ʻua faʻatautaurohia. ʻUa taparaihia Ietu, ʻua faʻatautaurohia. ʻO teie e haʻapāpūhia nei, nei. Ā? Terā ia, tā te ʻīrava 30 e parau nei. E? Teie nei, haʻamau te piti o, te piti. E ʻua tiʻa atoʻa mai i te mau, tiʻa i te nuʻu atoʻa ra, e haʻaviʻiviʻi ai i te vāhi moʻa. E hōpoi ʻē i te tūtia nō te mau mahana atoʻa. Tae atu te Taniera pene 11, 31. 31. E aha te ʻohipa tā tātou e ʻite ra. ʻIte mai tātou teie nei mau, teie nei ʻīrava, tōna parau. ʻO ʻite e haʻaviʻiviʻi i te vāhi, te tetene moʻa. Teie vāhi ariʻi, teie paʻi taraiti, ā? Ā, tē nā ʻō mai ra, e niuniu tā tātou, fāriʻi tātou i te reira. Aro, ʻia ora na? ʻIa ora na. I roto paʻi i te ʻīrava 28 e 29. Tē nā ʻō ra paʻi, e reira ʻoia e hoʻi ai i tōna ihora fenua. E i raro mai te ʻīrava 29, tē nā ʻō ra, ʻia tae i te tau i haʻapaʻohia ra, e hoʻi faʻahou ai ʻoia i ʻapatoʻa ra. I ʻapatoʻa ra. ʻApatoʻa ra. Ā, teie tāʻu uiraʻa. ʻO vai terā ʻoia? ʻUa oti tō ʻoe manaʻo? Ā, ʻo vai terā ʻoia? ʻOia. Tahi, tāʻu parau atu ra ʻāruʻe terā nuʻu, tāpeʻa. Haʻamāramarama mai nei iāʻu, ʻia ʻite paʻi vau, ʻo vai terā ʻoia. I roto i terā ʻīrava tā ʻoe e parau mai ra i te 28? 28, 29. 28, 29, e taiʻo atu au. E i reira ʻoia e hoʻi ai i tōna ihora fenua, e mā te taoʻa rahi. E nō te mea, e ʻua ʻōpuahia tāna parau, ʻeiaha te faufaʻa moʻa ra e riro ʻoia i te rave i te hoʻiraʻa i tōna fenua ra, i tāna fenua, tōna fenua ra, nā reira te parau. E te 29, e ʻia tae i te tau i haʻapaʻohia ra, e hoʻi faʻahou ai ʻoia i te pae i ʻapatoʻa ra. e ʻaore rā e riro mai tei mūtaʻa iho ra, e mai tei i muri aʻe, e mai tei muri aʻe hoʻi. E, tē faʻaroʻo mai ra ʻoe i niʻa i te, tē faʻaroʻo atu ra. E māramarama maitaʻi i te tātararaʻa a te Pīpīria, e tē nā ʻō ra ʻoe, ʻo vai terā? ʻO ia. Terā ia. ʻO ia. Terā ia, terā ia nā maha ariʻi, tāpeʻa e maha ariʻi, ʻua perehi tā, e ariʻi, tāpeʻa e maha tenerera. Tenerera, ʻua perehi ia rātou te tiʻaraʻa. E piti rā i roto terā nā maha e tenerera, tē vai ra te Holocaust, tē vai ra Petorome, Petorome, ā? Petorome, nōna te parau. E hoʻi ʻōna te vāhi nō reira mai ʻōna. Tae ā vāhi parauhia ra ʻo ʻAifiti. ʻO te mea, tē vai atoʻa ra te mau nūnaʻa moʻa o te Atua i terā fenua. Teie e parauhia nei, Petorome, ā? Huaʻai, nō roto mai terā huaʻai. Tāpeʻa huaʻai, tā nō ʻAifiti. Nō roto mai rātou i ʻō, e hoʻi rātou i ʻō, e terā atoʻa ariʻi. Terā, tā te parau. Tē faʻaroʻo mai ra. Pāpū maitaʻi. E pāpū maitaʻi te faʻataʻaraʻa, tē taʻa atu ra ia iāʻu, ʻo vai teie e parauhia nei i roto i te ʻīrava 28 e 29. Māuruuru. Māuruuru, māuruuru i te tāniuniuraʻa mai. E haere faʻahou ai ia tātou i mua, e tē hinaʻaro nei au e faʻaʻite faʻahou atu, e te mea, tē vai faʻahou atu ra tōku nūnaʻa, tōʻu nūnaʻa, Maʻareva e faʻaea nei i Tahiti, manaʻo tō ʻoutou, e tāniuniu mai. E tae noa atu i te fenua Maʻareva, mai te mea tē vai ra tā ʻoutou Pīpīria, e tē vai ra tō ʻoutou mau manaʻo i teie haʻapiʻiraʻa nā tātou i teie poʻipoʻi. E manaʻo tō tātou, ʻāniuniu mai, e fāriʻi poupouhia atu ʻoutou. Haere ā tātou i mua, e hoʻi tā tātou faʻanahoraʻa, i ʻō nei, tē nā ʻō ra ē, ʻia māramaramahia e ʻua riro taua mau mea ra, ei ʻaroraʻa faʻaroʻo e pātoʻi i te tāviniraʻa a te Mesia i roto i te tētene i te raʻi. E nāfea, e aha tā tātou e ʻite ra? Teie e pātoʻiraʻa, teie e ʻaroraʻa, e ʻaroraʻa faʻaroʻo teie. ʻOe ʻahuru ē, e ʻaro pātoʻi i te tāviniraʻa a te Mesia i roto i te tētene i niʻa i te raʻi. Mea nā niʻa atu i te fenua teie ʻaroraʻa, e ʻere ānei? ʻO vai paʻi teie ʻaro nei i te tāviniraʻa a te Mesia? ʻIa hiʻo paʻi tātou i roto i teie faʻanahoraʻa, e te ʻaroraʻa, haere roa i roto i te tētene i te raʻi. E te vāhi peʻapeʻa teie, mea peʻapeʻa teie huru faʻanahoraʻa. E tē ui ra vau ia ʻōrua, e te taeaʻe Bruno, e te tuahine Semi, i roto paʻi teie ʻaroraʻa. ʻUa māramarama ānei tātou? E tei hea tātou i te tiʻaraʻa, ʻaita ānei tātou tei roto atoʻa i terā ʻaroraʻa, mea, ʻaita tātou i ʻite. Ā? ʻIte tātou. Ānei, te toru, te toru nō tōna ʻaroraʻa i te tētene e ʻua tūʻino roa i teie mana i te hiero o te Atua. E te faʻahaparaʻa ʻino mau, e te taiva rahi, e te ʻōrurehau, e te taraiti ra tā Taniera e parau ra, e i roto i te ʻōrama, e te parau tohu a te Atua, tā Taniera ia e faʻaʻite nei. ʻO Taniera teie i pāpaʻi i teie mau parau. E ʻere ānei? E nāfea paʻi? E ui au, e aha te manaʻo e roaʻa mai i ʻō nei? I roto i teie ʻaroraʻa rahi, ʻaroraʻa faʻaroʻo, e ʻaroraʻa faʻaroʻo teie. E tāpeʻa maitaʻi mai tātou i terā parau. E pātoʻi i te tāviniraʻa a te Mesia i roto i te tētene i niʻa i te raʻi. Teie nei, e māramarama ia tātou i te ʻohipa rahi tā Ietu Mesia e rave ra i roto i te tētene moʻa i niʻa i te raʻi. E tē tae atu nei teie mau feiā nō te ʻaro. E mea nā roto i te faʻaroʻo. E aha te tahi mau manaʻo nō tātou e toru? E mau mea, ʻaore parau nei, nei parau, e mau parau tohu e te mau, terā paʻi mai tāʻu i faʻahiti iho nei i te māmā, terā paʻi nō roto mai terā huaʻai i te pē nā maha e tenerara, tei ʻōperehi ia rātou, te faufaʻa paʻi, hōʻē, terā, e piti i roto ia rātou, ā? ʻO rātou terā, nō rātou te parapore. E aha te ʻohipa tā rātou e rave ra, e? ʻO rātou terā. E faʻanahoraʻa hoʻi teie nā te Atua, ʻia nehenehe hoʻi te mau ʻohipa ʻia tupu. ʻIa tupu. Nō te mea, nā te Atua e faʻatere ra i tō tātou nei oraraʻa. Tae noa atu i tō rātou oraraʻa, i terā ra tau. E faʻanahoraʻa hoʻi teie nā te Atua. E ʻia nehenehe paʻi te taʻata, terā ra tau e haʻamanaʻo ai, tē vai ra te Atua, nō te arataʻiraʻa i teie nei oraraʻa. Terā ia mau nuʻu, tāpaʻi, nō roto mai terā tenerara, nō roto mai te mau tenerara, nō roto mai te ariʻi ia mea, ia ʻAretanetero. ʻO rātou terā, terā ia huaʻai ia nō ʻAifiti mai. Tei ʻāmui paʻi e te tenera, te ariʻi tō ʻApatoʻerau, ʻāmui rātou. Nō te aha rā? Te Logos. Nō te raveraʻa ia i teie nei mau faʻanahoraʻa tā te ʻīrava e faʻaʻite nei. Nō te aha, nō te haʻamauraʻa ia te mau taʻata moʻa atoʻa o te Atua. Tā rātou i ʻohipa e rave, ʻaita paʻi i hāmani ʻino nō te mau tamariʻi a te Atua. Nāna e roto ora faʻanahoraʻa, mai tā te ʻīrava e faʻaʻite ra. ʻUa huri paʻi rātou i te mau parau a te Atua i raro, mau taʻata o te Atua, e ʻua tātaʻahi paʻi mau parau atoʻa, mau faʻanahoraʻa atoʻa paʻi a te Atua. ʻO vai terā tā rātou huri i raro? ʻO Ietu iho, tā rātou i faʻafoʻou ʻore mai te. ʻO Ietu terā. ʻO Ietu terā, tā rātou i ʻōfatifati. Terā noa te manaʻo i te vāhi, mai te, i nehenehe tātou taiʻo i te ʻīrava, e taiʻo ia tātou i te ʻīrava. I roto i te maha o te tuhaʻa, i roto i te Taniera pene 8, ʻīrava 13, e tē nā ʻō ra paʻi i roto i te ʻīrava 13, Taniera i te pene 8, ʻīrava 13, e ʻua faʻaroʻo atu ra vau i te hōʻē reo o te hōʻē taʻata moʻa i te parauraʻa ē, e ʻua parau atu ra ʻoia i te tahi taʻata moʻa. E i taua taʻata moʻa i parau ra, mai te aha rā te maoro i te taime i te ʻōrama nō te tūtia e o te mau mahana nei. E te hara i faʻaano ra i te taʻataʻahihia ra i te vāhi moʻa e te nuʻu ra. E aha te tahi mau manaʻo i niʻa i teie ʻīrava 13 tā Taniera pene 8 e faʻaʻite ra? E aha te tahi mau manaʻo i ʻō nei, te maha ia o te hāmani ʻino i taua mana ra, e te nuʻu o te Atua. E te nūnaʻa o te Atua. Nā reira tātou i te parau. E aha te tahi mau manaʻo i roto i teie hāmani ʻino ra i te nūnaʻa o te Atua? E aha te tahi manaʻo tō tātou? Tāʻu nō roto mai paʻi tā, tāpaʻi mai tāʻu parau ra. Te paʻi nūnaʻa, te paʻi nūnaʻa taʻata. Tāpaʻi nō roto mai ā te ʻōpū paʻi o mea, o Petero mai, e te ʻōpū o te Logos piti. Nā, teie nā nūnaʻa, tāpaʻi tā mai tā tātou i parau nei ananahi ra, ʻaore anahitu ra. ʻUa tāhōʻē paʻi rātou, ʻimi paʻi rātou, tā ia tāʻatiraʻa i terā paʻi tamahine, ā? Faʻaʻapiʻapi. Mea ʻaita rā e tupu, ʻo rātou terā. ʻO rātou terā tei rave i te ʻohipa. Nō roto mai iā rātou. Tā ia e ariʻi. Tāpaʻi e ariʻi, nō hea tā te Atua i maʻiti. ʻUa maʻiti tō te Atua iā rātou. Nō te aha? Nō te haereraʻa e faʻaʻite ē, tē vai nei paʻi te faʻanahoraʻa a te Atua i niʻa i teie nei ao, tō rātou tā rātou. Teie ʻohipa e tupu nei. Māuruuru e te taeaʻe Bruno, e haere mai au i niʻa i te tuahine Semini, i roto i te maha o te hāmani ʻino i taua mana ra i te nūnaʻa o te Atua, e hia hoʻi te tahi pae i taua mau haʻapiʻiraʻa ra. Te haereraʻa i niʻa i te haʻapiʻiraʻa. E aha te tahi mau manaʻo nō ʻoe te tuahine Semini, nō te mea tē faʻaʻite ra i ʻō nei ē, e hia te tahi pae i taua mau haʻapiʻiraʻa ra, ei tātararaʻa atu iā rātou, e te tāmā atu, e aha te tahi mau manaʻo nō ʻoe? Te hoa e, e hāmani. E tāmā atu, ā? E hiʻa. E hiʻa, e hiʻa hoʻi ia te mau taʻata nō tō rātou riʻariʻa. Nō te mea hāmani ʻino ia mau mana te nūnaʻa a te Atua. ʻAita i haere naʻinaʻi, mea haere ātea tā rātou ʻohipa ʻino. E hiʻa hoʻi te tahi pae, e te mau taʻata e tāmata ia rātou te faʻaora. Tē nā ʻōhia mai ra e niuniu tā tātou. E fāriʻi ia tātou i te reira, ʻia ora na. ʻO vau ā teie. E hoʻi mai vau i niʻa iho i te Taniera pene 8 ʻīrava 13, ā? E taiʻo atu vau. Terā e taiʻo atu vau. ʻUa faʻaroʻo atu ra vau i te hōʻē taʻata moʻa i te parauraʻa. ʻUa parau atu ra hoʻi te tahi taʻata moʻa i taua taʻata moʻa i parau ra. E ke toʻa. Teie paʻi tāʻu e hinaʻaro nei e ʻia haʻamāramaramahia mai vau. I niʻa iho paʻi terā taʻata moʻa, ā? ʻUa parau atu ra hoʻi te tahi taʻata moʻa i taua taʻata moʻa i parau ra. Ok. Terā te uiraʻa. Ok. ʻAita paʻi ʻoe e taʻa ra, ʻo vai teie taʻata moʻa. Ok, māmī. E parau ra i te tahi taʻata moʻa atu. Pāhono vau ā. Terā taʻata moʻa parauhia ra, tē parau te tahi taʻata moʻa. Terā ʻo Tāpiriera. Ā? Rāua ʻo Mitaera, Mihaera, ʻo rāua te, ʻo rāua te parau, terā paʻi taʻata moʻa, e parau atu ra i te tahi taʻata moʻa, ā? Terā te tahi taʻata ra, ʻo Mihaera, rāua Tāpiriera. Tā māmī. E hinohino mai ā, nō te mea, tē faʻaroʻo atu ra vau i te paraparauraʻa, tā ʻoutou paraparauraʻa. E tē ʻanaʻanatae ra vau, hinaʻaro vau e ʻite, te auraʻa mau, te hōhonuraʻa mau, te parau nō te mea, e parau moʻa teie nā te Atua. Nā roto mai te vaha o te mau tāvini o te Atua. Māuruuru. E, māuruuru, māuruuru i te manaʻo maitaʻi teie tā ʻoe i tuʻu mai. Māuruuru maitaʻi. E hoʻi mai ā vau i te tuahine Semi. E aha teie manaʻo nō, e aha te manaʻo i te, e hiʻa te tahi pae i taua mau haʻapiʻiraʻa. E aha te tahi mau, i te hia haʻapiʻiraʻa. ʻO vai mā teie haʻapiʻi nei. ʻIa parau na e, e hiʻa. Te parau, ʻia parau na e, e hiʻa te tahi pae, tō te mau tamariʻi a te Atua terā e parauhia. ʻEre ānei? Nā, e mau haʻapiʻiraʻa hāvari. E hiʻa rātou i roto i terā haʻapiʻiraʻa hāvari. E aha te haʻapiʻiraʻa, te mau haʻapiʻiraʻa hāvari, haʻatītī taʻata, e ʻimi hoʻi rātou terā veʻa, ʻia haere te mea, te nūnaʻa i tō rātou pae. Nō reira, fāfā ʻore e pauroa te ʻohipa a te Atua i rave, i fānaʻo. ʻĀfaʻi rātou e tūtia, rātou e haʻaviʻiviʻi i te vāhi ʻohiparaʻa a te Atua. E muri iho e parau rātou, e parau hoʻi rātou, parau hāvari. Nō reira, e hiʻa hoʻi te tahi mau taʻata o tātou. Māuruuru, māuruuru e te tuahine Semine, e hoʻi mai au nei e te taeaʻe Bruno, e aha te tahi vāhi e tā ʻoe e māramarama ra, e nehenehe ʻoe e tātara mai, e māramarama tō tātou nūnaʻa mai teie tuahine i tāniuniu mai nei, e tē nā ʻō ra, e i tāmataraʻa atu ia rātou, e tāmata atu, e i faʻaʻetaʻeta ia rātou, e tae noa atu i te hopeʻaraʻa. Teie nei, teie parau ē, e hiʻa te tahi pae, i roto i teie mau haʻapiʻiraʻa, i roto i teie mau haʻapiʻiraʻa, e faʻaʻetaʻetahia rātou, ʻia ʻetaʻeta rātou i roto i terā mau haʻapiʻiraʻa. E aha te tahi mau manaʻo nō ʻoe, i roto i tā te Taniera e faʻaʻite ra. Tē vai nei? Parau nehenehe roa, e uiraʻa nehenehe roa teie, parau maitaʻi roa teie, ʻo te mea, e hiʻa hoʻi, e hiʻa hoʻi te tahi pae tō tātou, teie nei, nō rātou terā tau, nō tātou tō te tau. ʻO te mea, ʻaita anaʻe tātou māramarama mai te parau a te Atua. ʻAita anaʻe tātou māramarama. Mai te tā te māmā e anime nei ia tātou, hinaʻaro ʻoia ʻia māramarama. ʻO vai paʻi teie merahi parauhia ra, Mihaera, e ʻo vai atoʻa teie merahi parauhia ra ʻo Tāpiriera. Mea ʻaita parauhia ra e ʻo Mihaera ʻo Tāpiriera, parau noa hia, te tahi taʻata moʻa, e te tahi taʻata moʻa. Hōʻē atoʻa ia te tā ʻoe e ui mai nei ia. E parau, nā hea e parau nā, e parau parabole paʻi te. E parau hōhonu roa te, ʻia au rā tātou ʻia māramarama, ʻia tātara mai te, ʻia māramarama atoʻa mai te mau taʻata e faʻaroʻo mai ra ia tātou. Tē nā ʻōhia mai nei ē, tē vai ra tā tātou niuniu, e fāriʻi tātou te reira, ʻāro? E, ʻia ora na. E, ʻia ora na. ʻIa ora na. E, tē ui mai noa ra teie manaʻo. E, nōʻu teie manaʻo, ā? E, faʻaroʻo noa atu au mai teie hoa haʻamataraʻa mai Monirē, tae mai teie taime. E, ʻaita au e faʻaroʻo mai nei hōʻē paʻi reo paʻi te parauraʻa mai nō teie iʻoa, nō teie tara. E, nō te mea teie tara, ʻaita tōna iʻoa. Terā tara naʻinaʻi. Tara iti. Terā tara iti, ʻaita tōna iʻoa. Tē vai ra tō te tahi vāhi oni, ʻaore rā, e māmoe oni. I roto mai i terā māmoe oni, e fāraʻa mai terā tara iti. ʻIa ʻō tātou e taupupū i te manaʻo. Tōʻu manaʻo, teie tara iti, e pāpaʻi mai te Iehara pene 8 ʻīrava 13 haere mai ai, i ʻōna e pā mai ai, e parauhia mai nei ē, tōʻu manaʻo, e tiaporo teie tara iti. Nō te mea nāna e haere roa i niʻa roa i te raʻi, pāhono mai ʻōna teie mau terā fētiʻa tē parauhia ra. Parau nei tātou te fētiʻa ra, e mea rahi ia te reira. Parau nei tātou nō hea moʻa ra, teie ia mau parau perofeta. Māramarama mai ra? E ʻite nei mea tā hōʻē ariʻi, ʻaore rā toa, e haere i te raʻi, e huri mai i teie mau parau mea rahi. Parauhia ra te fētiʻa. ʻIa parau nei te Pīpīria e fētiʻa, mau parau mea rahi ia. Hōʻē toru ia, tā teie tara iti i faʻahema mai. Tō ia manaʻo teie, e parau rā tātou teie tara iti, ʻua haʻamata ʻē nā ʻōna. E teie tara iti, nāna atoʻa e haʻamau teie tā parauhia ra paʻi e tūnato. ʻO Ietu te tūnato, nāna atoʻa e haʻamau. E niʻa rā te faʻanahoraʻa, tāna faʻanahoraʻa. Niʻa rā tā Ietu faʻanahoraʻa mea ʻē, e tūnato, e faʻaoraraʻa ia e pupu taʻata, tōna pupu taʻata. Niʻa teie ʻīrava tā Taniera, teie ia tōʻu manaʻo, teie ia tara iti, ʻo te tiaporo ia, te tamo ra nā roto teie mau parau tiʻa fenua, nō te haʻamau tōna manaʻo, nō te turu tōna manaʻo, nō te vāvāhiraʻa atu ia mau parau perofeta, tāna e ʻinoʻino noa ra mai te tau e tae roa mai teie mahana. Manaʻo e te ia, nō te mea e, ʻua hape riʻi, ʻua fāriʻi mai te tātarahapa. Māuruuru. ʻAe, māuruuru, māuruuru i te manaʻo, te pāpā i tāniuniu mai nei, e ʻua hōroʻa mai te manaʻo, nō te mea, i haere mai nei te mau haʻapiʻiraʻa, mai te Monirē mai e tae mai teie mahana, nō te ʻua tano ā tā ʻoe e parau mai ra, e māuruuru rā te mau manaʻo tō ʻoe, e hoʻi mai au i niʻa iā Bruno. E aha tō ʻoe manaʻo i niʻa iho i teie tuhaʻa, e te pae, e te faʻateitei ʻoia iāna iho, e faʻarahi hoʻi iāna iho ʻia hau ʻē i te mau atua atoʻa ra. E parau hoʻi ʻoia i te parau māerehia i te Atua, e nō te mau atua ra. E riro hoʻi i te pupu, i roto i te Taniera pene 11 ʻīrava 36, tē nā ʻō ra maitaʻi ra. E ʻita e māerehia i te tara iti, e ʻia faʻahiti i te vāhi, i te vaha hoʻi, i te parauraʻa, i te parau rahi, i roto i te Taniera pene 7 ʻīrava 8, e tē nā ʻō ra ē, ʻo te parau ia i te parau faʻaʻino i te teitei ra. E aha te tahi mau manaʻo nō ʻoe, e te taeaʻe, e Bruno, i niʻa iho i teie mau parau tā te puta Taniera e faʻaʻite ra. E aha te tahi mau manaʻo tō ʻoe, nō te mea, ʻaita i rahi te miniti e toe ra ia tātou. Māuruuru, māuruuru te taeaʻe tei niuniu mai, ā. Te paʻi mau manaʻo tōna, mai te reira, ʻua tano hoʻi, mea hinaʻaro ra vau i haʻapāpū mai te ana, terā paʻi tāna parau ra, te tūnato. Mea paʻi nā Ietu haere roto te tūnato. E aha te tūnato? Te vai e haʻamorihia ra i te Atua. Te reira te nūnaʻa o te Atua, te haʻamori ra iāna. Parauhia paʻi te tūnato e nā tō te reo farāni, la synagogue. Te vai haʻamori. Nō reira te Atua. Te vai haʻamori ra. Vai haʻamori ra, nō reira Ietu haere i roto, e aha te mahana? ʻAita te ʻīrava e faʻaʻite ra terā mahana, muri nei mahana, te mahana tāpati hoʻi. Mea au nāna haere i roto. Tāna ia peu. Tāna ia peu. Terā, te parauhia e terā vāhi, te tūnato, ā? Nō reira, te mau manaʻo, te tautai, māuruuru ra, te mau manaʻo, ʻua tano hoʻi, tano hoʻi, te mau manaʻo, terā vāhi, ʻia au paʻi ʻia tātaʻihia, ā? Nō reira, māuruuru i te pāhonoraʻa mai, te niuniuraʻa mai, ā? E te reira hoʻi roa i tā ʻoe uiraʻa, Papi Martin. E aha te uiraʻa nehenehe ānei ʻoe e faʻahaʻamanaʻo riʻi mai? E tāna ʻō ra paʻi e, i te pae. Tē nā ʻōhie mai ra e niuniu faʻahou tā tātou, e fāriʻi ia tātou i te reira. Aro, ʻia ora na. E, ʻia ora na, ʻo vau ʻa hoa atu. E, māuruuru, nā atu mai tō ʻoe manaʻo. Hinaʻaro ʻo te rectifier i teie manaʻo tūnato. E, tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava, hein? Le tabernacle sera purifié. Hein? Sera purifié. Mai te mea sera purifié, ʻo vai sera purifié-hia ra? ʻIa taiʻo mai teie nei tātou te ʻīrava, tē nā ʻō ra Pauro ē, ʻaita e haʻamata atu ra te tūnato i niʻa i te raʻi, Hébreux chapitre 8. ʻAita e haʻamata atu ra te tūnato i niʻa i te raʻi, mai te mea ʻaita e oti atu ra teie ao. Ināhea e haʻamata ai teie ao, i te taime i ao Mōte. Faʻaʻitehia ai te Atua, e pupū te tūnato. Tae mai ia Ietu ra, ʻua oti tō teie ao. ʻO vai rā te tūnato rahi roa aʻe o teie ao, maoti rā te Metia. Te tino ia te Metia. Faʻahōhoʻahia te tino o te Metia, e tūnato. Faʻahōhoʻahia te tūnato, te tino ia te Metia. Mai te mea paʻi ē, terā teie mahana tā tātou e manaʻo ra paʻi, tā te ʻāpī nei e parau ra paʻi ē. E terā teie mahana, tomo atu ai Ietu i roto i te tūnato. E vere ānei tūnato i roto i te raʻi, tē nā ʻō ra ʻo ʻApotarupo, pene 12. Pene 21, tē nā ʻō ra, ʻo Ietu mau hoʻi te tūnato, ʻaita atu ai. E faʻaea ʻōna roto pū tōna puta. ʻAu ia māramarama, te reira noa hoʻi mau manaʻo, māuruuru faʻaroʻo mai ora. Māuruuru, māuruuru i te manaʻo o te pāpā. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi. Haere ai ia tātou i mua. E tātara mai ia ʻoe, e te taeaʻe Bruno, e oti mai tō ʻoe manaʻo i niʻa iho i tā tātou nei, e tāʻu i ui atu i ʻaroha nei. Ok. Tāpaʻi, e faʻataetae ʻoia iāna iho, te reira, e fārerei hoʻi iāna iho, ʻia hau ʻē i te mau atua atoʻa. E parau hoʻi ʻoia i te parau maʻirihia i te Atua, i te Atua nō te mau atua. E riro hoʻi i te tupu. E tupu. Tāpaʻi mau faʻanahoraʻa i tā rātou. E tupu tā rātou, i tō rātou ra. E ʻua tae roa mai i teie mahana. E te tupu noa ra. ʻO Tātane ra ia e haʻamāramarama maitaʻi ra. Te haʻamāramarama maitaʻi ra Tāne ra i te pene 11, te ʻīrava 36. ʻEita rā e maʻirihia i te tara iti, ʻia faʻahiti, e te vaha hoʻi i te parauraʻa, i te parau rahi. ʻO vai i te parau, e parauhia nei. ʻUa ʻite tātou ʻo vai. ʻUa ʻite pāpū tātou. ʻUa ʻite tātou ʻo vai. ʻAita rā tātou nehenehe ra e faʻahiti, e parau, ʻia nehenehe te pae tō tātou ʻia pēpē i tā tātou parau. E haʻapaʻo maitaʻi atoʻa tā tātou parau. Māramarama maitaʻi tātou te parau, tā te Atua hinaʻaro faʻaʻite i te Pīpīria, e ʻite tātou ʻo vai. ʻO vai teie nei tara iti. Tā te taeaʻe parau ra, ʻo te tiaporo ia. E ʻo te tiaporo, ʻo vai paʻi ia. ʻO vai paʻi ia, ʻo vai paʻi ia tāna faʻaʻohipa nei. ʻO vai paʻi ia. Terā tau, tō terā ariʻi, e te tau, ʻo vai paʻi terā faʻaʻohipa ia. ʻUa ʻite tātou ʻo vai. Pēnei aʻe te taeaʻe niuniu mai ia tātou, ʻua ʻite ʻōna ʻo vai. Tātou rā, ʻua ʻite pāpū maitaʻi tātou, ʻo vai teie nei mau faʻatere e faʻahitihia ra te parau nō te tara iti. E parau-atoʻa-hia paʻi te reira, e ʻaro atua. E ʻaro i te Atua, ha? E ʻaro paʻi i te Atua. Tē nā ʻō faʻahou ia mai nei, e niuniu tā tātou, ʻarō? E, ʻia ora na. ʻIa ora na. ʻIa ora na ʻoutou tāvini o te Atua. Māuruuru. Māuruuru ia ʻoutou i te haʻapaʻo mai te parau nā te Atua. Tē hinaʻaro nei au e ani atu ia ʻoutou. Tē nā ʻō ra paʻi tā tātou puta haʻapiʻiraʻa. Tē haʻamanaʻo, attends, attends. Tē haʻamanaʻo ra tātou i te tarai, i te tarai. E ʻua huri mai ra i te tahi pae o te raʻi ra, i raro. E te mau fetiʻa i raro i te repo, e taʻataʻa iho ra. E ʻua ʻite hoʻi ia tātou, ʻua ʻite e tarai. Nō te mea tē faʻaʻite ra i Taniera. Taniera 7, 25. Teie nei ʻua taiʻo atu? E, e. Taiʻo mai. E taiʻo ra, nehenehe taiʻo mai. E, tē nā ʻō ra, e te ariʻi hoʻi nō te reira, ʻo te parau ia i te parau faʻaʻino i te teitei ra. E pau hoʻi te feiā moʻa nō te teitei ra iāna, e manaʻo hoʻi, e ruri ē, i te taime, e te mau ture, e tuʻuhia mai hoʻi rātou i tāna rima. E hōʻē aʻera tau, e nā tau hoʻi, e te hōʻē tau vaehaʻa. E hiʻo na vau i teie taraiti, ʻua ʻite hoʻi ia tātou. ʻUa ʻite tātou. Teie taraiti. ʻAita rā ʻua nehenehe e parau, nō te mea. Ani pēpē ia i te tahi pae. E, ʻua ʻite hoʻi tātou, ʻua ʻite tātou. ʻO te hopeʻaraʻa hoʻi teie nei ao, e tiʻa mai hoʻi terā taraiti. ʻŌna te faʻatere. ʻIa au paʻi terā parau ē, ʻōna te Atua. Ia. ʻŌna te Atua, e ʻere ia teie Atua tā tātou e haʻamori nei. ʻAita. E taʻata ia teie tā tātou e parau nei, ʻōna te Atua. Teie manaʻo, māuruuru. Māuruuru, māuruuru, māuruuru maitaʻi i te tāniuniuraʻa mai. E hoʻi mai au i niʻa i te tuahine Semina, tē vai ra ānei te tahi manaʻo pūʻohu roa nā ʻoe, nō te mea, ʻaita e rahi te miniti e toe ra ia tātou. E, i roto i teie manaʻo ē, e nehenehe atoʻa e faʻahiti i te tahi atu mau ʻohipa. E taiʻo ra i te Taniera, e te pene 7, e te pene 8, e te ʻīrava 1, e te 8, ʻīrava 1 atoʻa, tē vai ra taua mana ra, e nō te aha. E mea faufaʻa nō tātou ʻia tāpeʻa mai i tōna huru, noa atu te mau fifi tōtiare. Tōtiare. E aha te manaʻo pūʻohuraʻa nō te mea tē toe ra tau miniti ia tātou. Te hoa e nei parau e mea ra ia tātou, tāpeʻa mai tō tātou faʻaroʻo, e ʻo tātou te taukuta tātou i terā tau. I ʻō nei tō, i ʻō tātou nei, tē vai ra terā mau ʻohipa. E ʻua tae hoʻi tātou te parau roa mau feiā tāniuniu mai, ʻua ʻite tō rātou. Mea, e terā e nehenehe e haʻapēpē tātou, e tiʻa ia tātou e roa i terā ʻohipa. Terā nō tā tātou faʻaitoitoraʻa, haere i terā mau feiā ʻaita i te parau nō te Atua, haere paraparau, haere faʻaʻite atu ē, teie ʻo te Atua, e mea nāhea i haere nei iāna ra, ʻo Ietu tō tātou ʻāveiʻa. Māuruuru e te tuahine Semina, nō te mea i roto i te parau e ani te tahi mau taʻata e pēpē ai, e ʻia ʻite mai tātou, e ʻere tātou terā e parau ra. E te parau a te Atua terā e parau ra. Mai te mea e pēpē rātou, e pēpē atoʻa tātou. E ʻia hiʻo na hia, nō te mea ʻo te Atua terā e aʻo mai. Hoʻi mai au i te taeaʻe Bruno, e aha te tahi manaʻo pūʻohuraʻa nā ʻoe, tē toe ra e 6 miniti tō e tātou. Terā ia taraiti e parau noa hia ra, terā taraiti, e ʻimi noa ʻōna terā ʻoe. E aha te ʻohipa tāna e rave i te tau tō tātou nei, ʻaore rā, tā tātou mau huaʻai, e ʻimi noa ra ʻōna terā ʻoe, ʻia haʻamau ia hōʻē ture. E aha terā ture, ʻua ʻite tātou e aha terā ture. ʻIa haʻamori roa hoʻi ia te mahana mātāmua o te hepetoma. ʻEiaha roa atu hōʻē taʻata e ʻitehia e rave i te ʻohipa i terā mahana. E ʻeiaha roa atu ā, mai te peu, ʻaita terā tāpaʻo i niʻa iho ia tātou. Mai te peu e haere tātou i te fare tītōraʻa mōrī. Haere tātou i te fare tō. Haere tātou i te fare maʻi. E ʻaita terā tīteitei i niʻa iho ia tātou, ʻite tātou e fāriʻihia. Terā te ʻohipa terā taraiti e rave, ʻia haʻamau terā ture. E aha terā ture, te haʻamoriraʻa ia te mahana mātāmua o te hepetoma. ʻEiaha paʻi mai te tā tātou e haʻamori nei. Terā, ʻōna terā, ʻoia taua tara, terā tū tara. Hinaʻaro roa pāhono te taeaʻe, terā paʻi manaʻo tōna te tūnato. Māuruuru maitaʻi. Terā paʻi ʻohoʻoa tē tuʻu na atu i raro nei i Ierutarema. ʻUa mau aʻenei i te raʻi. Ia, te haʻamauraʻa o te Atua i tāna nei faʻanahoraʻa i te raʻi, tāna momoe rahi, e tiʻa tāna momoe rahi, i roto i terā tuʻu na atu e haʻamori i tō rātou Atua. Miriati, miriati, miriati rahi rā, miriati ia merahi. E terā atoʻa mau mea ora i niʻa i te raʻi, terā atoʻa mau ʻunuera i niʻa i te raʻi, e haʻamori ra i te Atua. Terā ia hōhoʻa i Ierutarema, terā te hōhoʻa, tē vai ra i niʻa i te raʻi, te hōhoʻa ia o Ierutarema. Tāʻati te māmā nō te tātaʻiraʻa i teie nei hōhoʻa, taeaʻe e Tito tātou tei niuniu mai, ā? E reira, māuruuru maitaʻi i roto i teie mau taeaʻe, tuahine i niuniu mai, e ʻua tuʻu mai rātou i tō rātou mau manaʻo, e māuruuru maitaʻi tē faʻatae atu nei mātou i te tāpaʻo haʻamāuruuru ia ʻoutou, e ʻia tīaʻi e pāruru mai te Atua ia ʻoutou e tō ʻoutou mau ʻutuāfare tamariʻi, e ʻia pārahi noa tātou i te fare, i tō tātou mau ʻutuāfare, e nō te mea, e auraro tātou i te mau faʻaueraʻa atoʻa, a te mau feiā faʻatere ia tātou i niʻa i tō tino o tō tātou nei fenua. Nō reira, māuruuru, e māuruuru maitaʻi. I roto i teie taime nei, tē tae ra tātou i te taime hopeʻa, e tē faʻatae atu nei mātou i te tahi poroʻi nā tātou, e faʻaara atu ia ʻoutou, e ʻaita tā tātou e haʻapiʻiraʻa i roto i te rātio nō ananahi. E mahana hopeʻa teie, tauʻaraʻa parau nā tātou, e oti, nā te mau ʻorometua ia e rave mai i te mau haʻapiʻiraʻa atoʻa, e ʻia tae i te Sāpā, ʻoia hoʻi te tāpati a te Atua tāʻu e parau nei, te tāpati a te Atua. ʻEiaha te mahana mātāmua, ʻia faʻaroʻo maitaʻi mai ʻoutou, ʻeiaha te mahana mātāmua, te tāpati rā a te Atua e parauhia ʻōna te Sāpā. E nō reira, nā rātou ia, nā te mau ʻorometua e faʻatere mai tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, e tae noa atu i tā tātou mau pureraʻa taʻatoʻa, e faʻaea noa tātou i roto i tō tātou mau ʻutuāfare mā te faʻaroʻo i tā tātou rātio, ʻia faʻaroʻo maitaʻi tātou i te pureraʻa, te haʻapiʻiraʻa tāpati, e i te mau aʻoraʻa a te ʻorometua. Māuruuru maitaʻi rā ia tātou. Nō reira, tē haʻamāuruuru nei au i te mau feiā rave ʻohipa i roto i te pū, i roto i te reo o te tiʻaturiraʻa, rātou e rave nei tā rātou ʻohipa. E tae noa atu i te ʻorometua atoʻa e faʻatere nei i roto i teie pū, e tae noa atu ia mātou taʻatoʻa, ʻia pāruru mai te Atua e tīaʻi ia mātou, e rātou atoʻa, i tō rātou mau ʻutuāfare tātaʻitahi, nō te mea tē vai nei teie ahoaho rahi i roto i teie maʻi e tupu nei i te tino o tō tātou nei fenua. Nō reira, faʻaea maitaʻi tātou i tō tātou mau ʻutuāfare, e haʻapaʻo i tā tātou mau tamariʻi, ʻeiaha rātou ʻia haere ori haere noa nā pōpēʻete. Nō reira, māuruuru, māuruuru maitaʻi tātou i te faʻaroʻoraʻa mai, e nō reira, ʻua tae ia tātou i te taime e faʻaoti atu ai tātou, e faʻaoti atu ia vau te tahi pureraʻa nō tātou, faʻaea maitaʻi. Tō mātou Metua here i te ao ra, haʻamāuruuru mātou ia ʻoe. Haʻamāuruuru mātou i te mana o tō ʻoe ra Vārua Maitaʻi, i te arataʻiraʻa, i te haʻapiʻiraʻa nā ʻoe, i tā ʻoe i tuʻu mai i roto ia mātou i niʻa i te fenua nei. E i roto i tā ʻoe ʻĒtārētia parau mau. Nō te mea, ʻo ʻoe te Atua parau mau, ʻo ʻoe te Atua e ʻaita atu. Māuruuru e tō mātou Atua. Tā mātou rā e hinaʻaro nei e tāparu ia ʻoe. E ʻia haʻamaitaʻi mai ʻoe i te taʻatoʻaraʻa o te mau mero taʻatoʻa o roto i te ʻĒtārētia, e tae noa atu i te mau ʻorometua atoʻa, tei haere atu i tā rātou ʻohiparaʻa, e tae noa atu ia mātou i roto i te pū nei. E haʻamaitaʻi mai ʻoe ia mātou, e tae noa atu i te tahi pae atoʻa, tei hōroʻa mai i tō rātou mau manaʻo maitataʻi, e tei auraro maitaʻi i te arataʻiraʻa o te haʻapiʻiraʻa, tā ʻoe i tuʻu mai i niʻa i te tino o te fenua nei, e tā mātou e haʻapaʻo nei. Tō mātou Metua here i te ao ra, tā mātou teie pure i mua ia ʻoe, fāriʻi mai. Faʻaʻore mai tā mātou hapa e tā mātou hara, i roto i te maitaʻi, i te hanahana o tā ʻoe Tamaiti here Ietu tō mātou Faʻaora hōʻē roa. ʻĀmene.